Hei, Miriam dwi. A Carwyn dwi. A dyma ar led, lle fyddwn ni'n siarad am bob dim i wneud efo rhyw. Y da, y drwg, yr hyll a'r hot. Fyddwn ni'n rhoi pob ffaith, myth, camarweiniad, bob dim i wneud efo rhyw a iechyd rhyw ar led. Popeth ar led? Popeth. Wel, strapiwch mlaen eich thinking caps a byddwch yn barod am codiad o wybodaeth. A... Sgen ti pen arall yna? Na. OK. Diolch beth, dim just y ddau ohonon ni sy'n yma. Mae gennym ni arbenigwyr efo ni, sef Ffraid a Christian. Chi'n iawn? Ie, good diolch. Atgoffach ni beth ydych chi'n neud. Dwi'n arbenigydd iechyd a lles ar gyfer elusen iechyd rhywiol Brooke. A dwi'n feddyg iau efo diddordeb y maes iechyd rhyw, a dwi hefyd i sefydlu platfform ar y cyfryngau cymdeithasol ar enw sex. A maen nhw'n cadw ni ar y trywydd iawn ar y rhaglen yma. Yn sicr. Dyma ein teulu bach rhywiol ni, croeso i Arled. Nawr, da ni'n mynd i roi ein cyrff ar led. A mae rhywun arall yn dod i ymuno ni yn y loft. Meg! Croeso! Croeso! Nawr, beth sy'n neud pawb yn brydferth ydy bod ein cyrff ni gyd yn wahanol, ond mae rhaid ni gadw gofal o'n cyrff ni hefyd. Ie. Dwi'n meddwl peth pwysica, really, i y health ydy mynd am smear tests. A mae 80% o pobl sy'n sexually active yn cael HPV. So mae mor bwysig i mynd am smear test. Hefyd i wneud yn siŵr checio amdan cervical cancer. Ie, yndi. A mae o'n reit daunting i fynd i'r doctor i gael hwnna di checio, yn dydi? So, pa gyngor fys ti'n rhoi bobl sydd angen mynd am smear test, Ffraid? Dwi'n meddwl bod yna lot o resyma pan bod pobl ofn mynd yn y lle cynta. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni'n gweithio allan be ydy'r rhesyma yna cyn bod ni yn trio taclo fo. A'r peth pwysig allwn ni wneud ydy gwneud yn siŵr bod y person yn gyfforddus, gwneud yn siŵr bod nhw'n dall yn union beth sy'n mynd i ddigwydd yn yr archwiliad. A dall hefyd beth ni'n chwilio amdano fo, be mae'r canlyniadau mynd i feddwl. O'r bobl dwi wedi siarad efo, dwi'n meddwl bod yna rhai pobl ofn be maen nhw'n mynd i ffindio allan. Ac ofn y canlyniadau. A hwnna'r un peth i lot o just mynd i'r ysbyty, ynddo fe? Mynd i'r doctor, mae pobl jyst yn ofan gwybod unrhyw beth. Wrth gwrs, mae'n well gwybod bob tro, achos y gwir amdani di, os ti'n gwybod, chances ydy, fydd o rhywbeth fyddwch chi'n gallu neud amdano fo, a fel arfer, mae yna rhywbeth ti'n gallu neud amdano fo. Well neud o'n gynt hefyd. Yndi, yn union. Ges ti brofiad eitha positif, do? Do. Dwi'n meddwl bod yna lot o fear-mongering yn mynd ymlaen hefo smears. A dwi'n cofio cael y llythyr ac o'n i'n rili ofyn. Dydy o ddim yn rhywbeth peth mwy naturiol i wneud falle, ond dydy o ddim yn brofiad negatif yn sicr yn rhan o fwyaf achosion. Ond bwysig pwysleisio hynna, dwi'n meddwl. A hefyd ein bod ni yn dod yn fwy gyfarwydd gyda'n cyrff ni'n hunan. Dyma lot ni ddim yn cael ein dysgu wrth i ni gyrraedd y glasoed, dyle bechgyn checio'u ceilliau ar gyfer lympia bybia neu rhywbeth anarferol, ar gyfer menywod checio'u bronen nhw, wrth gwrs. Mae'n bwysig i bod ni yn dod yn fwy gyfarwydd gyda'n cyrffiau ni. Yn enwedig yn y glasoed, dwi'n teimlo, pan mae pobl yn tyfu am corff ni newid, mae'n anodd dal fyny fo'r holl newidiadau sy'n ddigwydd a gwybod beth sy'n ella normal i chdi. Os allwn ni fynd nôl at y smear test, falle i bobl sy'n heb gael un o'r blaen ac yn derbyn y llythyr yna, be allan nhw ddisgwyl? Rhan fwyaf o bobl yn meddwl bod o'n testio am ganser, ond dwi ddim, mae o'n testio am HPV. A fel da ni'n gwybod, mae yna HPV vaccine ar gael i bawb rhwng 12 a 13 oed, a mae hynna'n cynnwys bechgyn, ac mae hynna achos bod HPV yn gallu achosi mathau eraill o ganser fel canser y ceg ac yn y blaen. Right, OK. A hwn oedd y brofiad cyntaf di o gael smear test yn demeg. So, sut oedd y profiad yna i ti? Wel, i fod yn holl onest, oedd o'n reit positif, a dwi'n meddwl ti'n clywed gyd o'r drwg, ti'n mynd rili clywed pobl yn deud pethau braf iawn amdan smear. Dwi'n cofio ar y diwrnod, o'n i'n gallu cael childcare, so oedd y ferch gorfod dod efo fi, ac oedd hi'n newid droi yn, ac o'n i dda, OK, it's fine, we'll brave it, hyd efo fi. Ac actually, mynd hi hefo fi, even though oedd hi just yn babi bach, oedd yn fatha rhyw anchor i fi, oedd hi just yna i fi gael canolbwyntio ar hi, ac i sbio ar hi. Hollol onest wan, nes i'n teimlo fo. Wow. Nes i'n teimlo fo. Amazing. Ie, lot o fear-mongering. A be ddigwyddodd o fanna wedyn? Ges i'r canlyniadau ar ôl dwi'n meddwl 5 wsos o ddo, ac yn anffodus ar y llythyr oedd o'n deud o'n i hefo HPV ac o'n i efo high-risk cells, so o'n i wedyn yn gorfod mynd amdan colposcopy. Be oedd y teimladau oedd yn mynd trwy'r gorff di, o'r beth oedd yn mynd trwy'r feddwl di? Ie, o'n i erioed di clywed amdan colposcopy o blaen, nes i banicio dipyn bach, a ti'n gweld rhywbeth ti erioed di gweld, a ti
syth ar Google. Don't do it. Don't do it. Ges i y colposcopy ag absolutely fine. Oedd o obviously dipyn bach yn gwahanol i smear a dwi'n cofio ath y gŵr dod hefo fi ag oedd nhw'n rhoi camera yna ac oedd o just sbio ar cervix fi fel Nes i enjoyo hwnna. Ond ath o'n brifo, ges i 2 biopsy ag dim poen. That literally nes i deithio'r nyrs 1 out of 10 on the pain scale. Ath o ddim brifo. Amazing. Fine. Amazing. Dwi'n falch bod chdi wedi cael profiad positif ohono fo, Wel, diolch Meg am rannu dy brofiad hefo ni. Ac os ydych chi eisiau gwybod be i ddisgwyl pen ydych chi'n mynd am smear test, diolch i Ffraid, mae hi wedi gwneud demo i ni, so gweliwch hwn. Pan ydych chi'n cael appointment smear, mi fydd y nyrs yn gofyn i chi i agor y coesau naturiol fel bod nhw'n gallu gweld y fylfa. Speculum di hwn, yn edrych drach chwadan. Maen nhw'n mynd i iwsio un llaw i agor y leibia, roed y speculum i fewn, fel hyn. And then it's going to be turned upwards like so. Wedyn, mi fydden nhw yn agor y speculum yn raddol iawn yn ara bach. Fel yma, fydd o'n edrach i'r practitioner. Fydden nhw yn gallu gweld y cervix yn glir iawn. Mae'n edrych ychydig bach fel addal efo cor yn y canol. A be maen nhw'n mynd i wneud ydy estyn brwsh fel hyn. Fel ydych chi'n gallu gweld, mae'n frwsh efo bristles meddal, maen nhw'n hyblyg iawn. Ac i mewn i'r external os, neu'r cor yr afal. Wedyn maen nhw'n mynd i droi hwnna chydig o weithiau i gasglu sampl o gelloedd ceg y groth. Maen nhw'n mynd i dynnu hwnna allan, roed o yn y solution ac anfon o'r lab i gael ei brofi. Wedyn maen nhw'n mynd i agor hwn, maen nhw'n mynd i gau y speculum yn raddol a tynnu fe allan yn ara bach. Ddyla fo ddim bod yn anghyfforddus, a yn sicr ddyla fo ddim bod yn boenus, ond mae pawb o wahanol. A'r peth pwysig ydy bod chi'n gwybod bod gennych chi reolaeth dros y cyfan a bod chi yn gallu dweud stop unrhyw bryd ydych chi angen. Os ydych chi yn cael prawf negatif am HPV, fyddwch chi yn mynd yn ôl i routine screening a fyddwch chi'n cael prawf nesaf mewn 5 mlynedd. Os fyddwch chi yn cael prawf positif am HPV, ond yn negatif am newidiadau i'r celloedd, mi fyddwn nhw'n gofyn i chi ddod yn ôl mewn blwyddyn i gael prawf arall a jyst i wneud yn siŵr bod yr HPV na wedi cael ei clirio o'r corff ei hun, a mae hynna'n aml yn digwydd. Os ydy'r prawf yn positif am HPV ac yn dangos bod yna newidiadau i'r celloedd, mi fyddwch chi yn cael eich referio i be maen nhw'n galw yn colposcopy clinic, a yn fanna fyddwn nhw'n gallu cael golwg manylach ar y cervix a gweld os oes yna unrhyw newidiadau ac falle cymryd biopsi. Dych chi wedi checio'ch ceilliau heddiw? Ti wedi checio nhw heddiw? Wel, peidiwch y poeni achos dyma Christian i ddangos sut i checio nhw'n drylwyr. Checiwch y caill ar gyfer unrhyw lympiau, bympiau neu unrhyw boen neu unrhyw los. Newch hyn ar gyfer y naill caill. Yna, ar gefn y ceilliau, teimlwch ar gyfer yr epididymus, neu beth ni'n galw y tiwb ar cefn y ceilliau am unrhyw boen neu unrhyw los. A hefyd, dylse'r ceilliau ei hun fod yn gadarn, ond os nhw ddim fod yn galed. Cofiwch i wneud hyn unwaith y mis, unrhyw poen, unrhyw los, unrhyw lympiau neu bympiau, cewch at y GP. Mae cyrff pawb yn wahanol a mae pob un yn brydferth. So be allwn ni wneud i hybu'r neges yna yn fwy? I fi, peth gyntaf yw sicrhau bod ni'n ymwybodol yn cyrff ni'n yma'n cyntaf. Felly, pryd mae'n dechrau yn yr ysgol bod ni'n ymwybodol o anatomi ni. A ni'n gallu defnyddio'r geiriau cywir gyfer pidyn, ceilliau, fylfa, wair ac ati. Ond yn ail ei bod ni yn creu awyrgylch i bod ni'n gallu dathlu a cydnabod amrywiaeth ymysg ein cyrff ni. Ie, absolutely. Achos ti'n gweld gymaint ar-lein a be di'r corff perffaith a mae yn gallu ymharu ar dy iechyd meddwl di a sut ti'n gweld dy hun yn dydi? Ydy, yn sicr. Mae yna lot o bwysau yn enwedig ar bobl ifanc. Cyfryngau cymdeithasol yn rhan fawr o'n efo, ond mae wastad wedi bod yn wir. Yn y media yn gyffredinol, mae o wastad wedi bod yn wir. Da ni'n mynd mewn ffordd hollol gwahanol ar y funud ar social media. Ti dal yn gweld llwythi o'r negatif a body standards sydd ddim yn ideal. Ne, bron iawn yn edrych fel la. Dyn nhw'n edrych fel ar y wyr amser. Mae jyst yn edited, Ie,
Wel, rhywbeth dwi'n neud hefo merch fi hefyd ydy words of affirmation. I love it. Yeah. Dwi'n gwybod ella di hi ddim yn hollol dallt, ond mi neith i ddod i dallt. Sefyll o flaen y ddrych a dweud dwi yn brydferth, dwi'n perffaith sut ydw i, gynna fi gwallt neis, gynna fi corff neis, gynna fi llygad neis, bob dim fel la. Jyst i hi gwybod, mae bob dim amdano hi yn perffaith sut mae o. A di hi ddim yn gorau newid o os di hi ddim isio yn y dyfodol. A fatha siarad amdan personoliaeth hi, a beth sy'n neud hi'n hwyl, a wallgo. I love it. One more healing. I'm gorgeous, I'm really stunning. Lovely. Wel, diolch byth am bobl fel ti yn gwneud hynna. Ti rioed wedi cael prawf STI o'r blaen? Na. Byth? Na. Naddo. Pob partner newydd ti'n cael dos ti cael prawf STI? Really? Wyt ti rioed wedi cael prawf STI o'r blaen? Naddo. O'n i'n iwsio... Just in Gwych. case, ia. Ti'n gwybod faint o STIs gwahanol sy'n bodoli? O, yna loads oes. 8. O'n i'n mynd i weid 8. Roedd o 55. Absolutely loads. Dros 20? O, agos. Chlamydia. Gonorrhea. Clap, comedia. Clap. Herpes. Syphilis. Ti'n rhan STI? Be di o one born every minute o'r thing oedden nhw'n siarad bod yna hogan di cael ei galw'n chlamydia. Beth am i ni beidio galw'n babis ar ôl STIs, ie? It's not the way to go. Nawr, da ni'n mynd i roi teganau rhyw ar led. Ie, a edrych ar y lle yma, mae e fel groto Siôn corn ma. A mae rhywun arall yn dod i'r llofft. Hi, Macy! Croeso! Teganau rhyw. Os ti'n hapus, ti'n mynd i'r rhannu efo ni pryd nes ti brynu dy degan rhyw gynta? O'n i'n 21, dwi'n meddwl. O'n i jyst i symud allan o tŷ mam a dad fi. Obviously, lot o stigma rownd sex toys, so nes i disgwyl i symud allan. Oedd o'n vibrator bach, bioplastic, i gael llai o effaith ar y ymgylchedd. Da iawn. A be mae dy siwrna di hefo teganau rhyw di bod fel ers hynna? Mwy diweddar, mae fi a cariad fi di gael dechrau collection bach. Nice! Ond mae hwnna'n obviously wahanol, cos obviously yr un gyntaf oedd hynna jyst ar ben fy hun, a wedyn gael nhw hefo fatha ffrind. Ddim efo ffrind. Dy ffrind. Just my friend. Mae rhaid bod yn peth braf gallu neud na gyda rhywun arall. Ac wedyn ti'n gallu just archwilio nhw a gweld beth sy'n gweithio gyda'ch gilydd. Ti ddim jyst yn neud ar ben dy hunan. Yeah, exactly. Mae'n really exciting, even just prynu nhw. Mae'n kind of, little activity i neud efo'n gilydd. A wedyn maen nhw'n cyrraedd, a wedyn da chi'n defnyddio nhw a trio nhw allan. So, yeah. Ti'n hapus i rannu beth ydych chi'n defnyddio? Da ni hefo bwni bach. Well, dim bach, actually. It's kind of like that size. O, ie. O, fel hwn? Fel hwnna, ie. A wedyn, da ni anal beads a love egg. Be di love egg? So, mae love egg, mae'n wy bach sy'n vibratory, basically. A mae'n remote, so ti'n gallu rhyw. So ti'n gallu mynd allan a gyhoeddus a gwisgo nhw. Oh, neis. O, ie, dwi'n clywed am reyna. Okay, cool. Da ni'n di actually mynd efo allan o'r tŷ eto, ond da ni jyst di practisio yn y tŷ. Nice. Ffraid, pam bod gymaint o stigma ynghylch teganau rhyw, ti'n meddwl? Dwi'n meddwl bod o'i gyd yn dod lawr ar ddiwedd y dydd i'r stigma cyffredinol sy'n am sex, a stigma sydd am hunan-byseru, self-pleasuring yn general, lle. Yn enwedig efo genod, so dwi'n teimlo fatha mae genod yn draddodiadol, maen nhw wedi cael ei wneud allan i fod yn bobl sydd, dyn nhw byth yn mynd yn horny, dyn nhw ddim eisiau sex, mae'n rhywbeth maen nhw'n rhoi i'r partner, a mae'n utter bullshit. Mae'n iawn i fenywod licio rhyw a licio pleseru hunan. Yn union. Sorry. We're all human, Dwi'n nabod yng Nghorff yn hyn, a dwi'n licio, I prefer to do it manually, a mae hynna'n ffain. Mae hynna'n hollol ffain. Dydy sex toys ddim i bawb, a mae hynna'n wir. Ond, swn i yn dweud hefyd bod na gymaint o wahanol rei allan na, di'r ffaith bod chdi ella heb ddod ymlaen yn dda fo un ddim yn golygu gyd i ddim well of the time efo un arall. Dwi'n clywed rei pobl yn teimlo fatha bod nhw'n mynd bach yn insecure ac yn teimlo'n threatened pan mae rhywun efo sex toy yn y berthynas. Mae nhw fatha bod nhw'n teimlo fatha bod nhw'n mynd i neud nhw'n obsolete neu bod nhw'n mynd i gael ei repleisio gan sex toy. Pan mae fi ddim yn ddigon. Ie, pan mae fi ddim yn ddigon. You don't need that, you have me. Y mindset yna. A dwi'n meddwl, Dio ddim yn either or, mae o lawr i just bod isio explorio sensations gwahanol, a mae hynna'n hollol naturiol. Ychwanegu at yr hwyl, yw? Ychwanegu at yr hwyl yn union. Dwi'n meddwl bod o just i wneud efo sort of experimentio chydig bach, a trio sensations gwahanol.
Mae'n un o'r pethau na sy'n ei bywyd gwerthu fyw, ynddi? So pam ddim chwarae gwmpas efo fo. A mae'n dda i ti? Ynddi, yn union, mae o dda i chdi. Yn Mae'n union. bwysig i ni gyd just chwarae, gweld beth da ni'n licio, ond neud yn siŵr bod ni'n cael hwyl efo fo, ynddo? Mae y cenion yn aml yn cael ei grybwyll pan mae pobl yn sôn am eu hoffterau. Ar y we gallwch chi sgrolio trwy llwyth o restrau o top sexiest accents, a wrth gwrs, dos dim ateb cywir. Ond yn amlwg ffrangeg yw e. A mi'n gallu gweud literally unrhyw beth a mae'n swnio'n romantic. Mon ongle fongique est tombé quelque part dans la piscine. Hwna oedd, my fungal toenail has fallen off somewhere in the swimming pool. Ond y cwestiwn mawr i ni yw, beth am y Gymraeg? Ydy'r Gymraeg yn iaith sexy? Be sy'n annoying yw, os ti'n chwilio ar y we, is Welsh a sexy language, na gyd sy'n dod lan yw, potty ping means microwave, a pysgodyn wibbly-wobbly is jellyfish, a wedyn llwytho i'r thyglau am y gair cwtch, gyda cwtch wedi slafu'n wrong bob tro, a... Felly so hwnna'n dechreuad dda. Roedd yna dyn dal, oedd e mor dal, oedd pennen... Felly, oedd rhaid wneud profion fy hunan. Rwy'n nes i alw ar Miriam i ymuno â fi a gweld sut bydde hi'n ymateb. Hummus, a nath e agor o hummus a sniffo'r hummus, achos mae hummus yn mynd off yn gloi, ond oedd hwn yn hummus fresh. Yw hwn yn neud unrhyw beth i ti'n mer? Na, dim really, Carwyn. Beth ti'n dweud? Wel na, o'n i just fel stori Cymraeg, ti'n mo, na gyd oedd e fod. Fi'n mynd i wylio sexy edits ar TikTok yn lle. Diolch ddo. Wel, ond... Mae'r Gymraeg yn iaith barddonol tu hwnt ac mae barddoniaeth yn peth rhamantus a phrydferth, a mae e yn sicr yn cael effaith corfforol pleserus ar ddarllenwr/gwrandawr, felly efallai bod hynny'n rhywbeth. Wrth wneud fy ymchwil, rhywbeth oedd yn dod lan yn aml oedd ieithoedd cariad, love languages. Words of affirmation, quality time, receiving gifts, acts of service and physical touch. Felly, falle y nodyn ola yw bod pawb yn teimlo a rhannu eu cariad mewn ffyrdd gwahanol. Rhan bach yw'r iaith a'r acen, a beth sydd wir yn cyfri yw'r ffyrdd eraill ni'n dangos ein cariad. Sa'i rili wedi ateb os mae Cymraeg yn iaith sexy o gwbl ydw i. Fi jyst wedi dod i'r canlyniad bod pawb â preferences gwahanol, a chi siŵr o fod yn gwybod na'n barod, nhw chi? Dwi'n meddwl bod yr iaith Gymraeg yn sexy. Wel, mae pawb gyda syniadau gwahanol yn dyn nhw. Dych chi'n meddwl bod nhw'n sexy? Wel, ie. Dwi'n ffwrdd ddim yn air sexy, na. Na, ella ddim. Dwi'n meddwl, sa chdi mynd dweud cnycha fi, sa chdi dweud ffwcio fi. Ti'n meddwl? Ti'n gorau dweud o yn yr iaith sydd dod yn naturiol i chdi, a hwnna, mae o'n beth sut sa'ch ni'n siarad efo'r partner na unio, dwi'n meddwl, ie. Yn union. Dwi'n meddwl falle fysa rai pobl yn poeni am y gost o Teganau Rhyw, ond mae o'n ymrywio, ond dydi? Mae yna rhai sydd yn 10 punt, rhai sydd yn 100 neu mwy. Dwi'n meddwl bod yna opsiwn i bawb, really. A hefyd o ran cost, achos bod pobl ddim yn sylweddoli bod na opsiwn ar hatach allan na, dwi'n meddwl bod nhw'n troi at falle everyday items heb feddwl, really. Ond swn i just wastad yn deud, newch yn siŵr bod chi yn iwsio sex toys legit, sydd wedi cael ei wneud ar gyfer y pwrpas yna, yn enwedig efo anal play, achos mae o'n bosib i bethau fynd yn sound. So swn i wastad yn deud bod o'n bwysig bod nhw efo flared-based, fel bod nhw ddim yn gallu mynd yn sound, achos mae o'n digwydd. Dyma'n digwydd yn aml. Yndi, mae pobl yn aml yn gorfod mynd i sbyty, gael nhw wedi tynnu allan. Mae'n digwydd yn amlach na ti feddwl, dwi'n meddwl. A sôn am cadw nhw ddiogel, dwi'n meddwl bod pobl yn anghofio weithiau bod angen cadw nhw'n lan hefyd. Y peth pwysica dwi eisiau deud ydy bod STIs yn gallu pasio trwy sex toys, a dwi'n meddwl gos lot o bobl yn gwybod hynna. Yn ystod sex, os ydych chi'n rhannu sex toys, cyfro nhw efo condom neu dental dam ar gyfer bob partner rwan felly, a hefyd bod chi yn golchi nhw yn lan a bod chi yn sychu nhw yn drylwyr cyn cadw nhw hefyd. Achos mae yna sprays o pethau ti'n medru cael... Oes, mae yna sprays ar gael, jyst wneud yn siŵr bod heina ddim efo unrhyw gymegion yn byd ynddyn nhw. Dwi'n meddwl falle bod pobl yn teimlo fo falle yn daunting i fi mewn i sex shops, so mae pobl yn prynu pethau ar-lein sydd yn amazing hefyd. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod pobl sa ddim yn teimlo ddigon hyderus i fi fewn i sex shop, bod nhw yn gallu cael y pethau yma ar-lein a cael yr wybodaeth maen nhw angen ar-lein hefyd. Os ydych chi'n un o'r bobl yna sydd ofyn mynd mewn i sex shop, peidiwch y poeni, dwi wedi gwneud y gwaith caled i chi. Chi eisiau clywed sŵn satisfying? Hei, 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 bwyn! A dim just un twll, 2 dwll, joio. 1 ben. So what's the most popular thing in the shop? Put it on your nose. Oh, that's quite powerful, isn't it? Isn't it? This could get an orgasm out of a stone. So yes, I'd say so. Be di hwnna? Be di hwnna? Mae gen i gymaint o gwestiynau. Pussy pump neu
Pwsi pimp yn Gymraeg. Rhaid bod hwnna jyst yn mynd ar... Fel na. Sorry am y sound effects. Strap-ons i'r girlies. Joio. Butt plugs. Mae yna rei bach neis os ydych chi eisiau just dechrau allan yn fach a wedyn mynd fyny, seis. Mae gan y cwningen lot fwy o ffrindiau erbyn hyn. Karaoke unrhyw un? Yeah! Os yna changing rooms yn rhywle? Hello? Waterproof rechargeable vibrator. Designer butt plugs. Allwch chi addurnoch lounge efo pethau fel hyn. Mae yna law I bob achlysur fan hyn. Newydd, sharp cock. Have you got a name for the lovely gent in the corner? I haven't actually. Can I give you a name for him? Go on then. Carwyn. I think it's a lovely name. Okay. Carwyn. Yeah, Carwyn the Gimp. A dyna ni, dwi wedi cael amser hyfryd yma yn y siop Rhyw. Mae rhywbeth yma I bawb.